daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level iga nädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Ragnar . tšau . ja Allan . tšau . kuulete , vaatate saadet numbriga 309 , ärme raiska aega . Elu on niigi tormiline , liigume kohe kommentaaride juurde . ja alustame Discordist , meil on varnast võtta veel midagi muud ka sellele peale , lisaks tähendab , aga esmalt Donissium kirjutas , et Sten on nagu J Red Letter Media'st , kui on korralik slokfest , siis on elu ilus ja see vastab tõele . mis see mõttes ? ei , kui on sihukest nauditavat rämpsu nagu oli Outriders . Ja ma tuletasin praegu meelde , milline Jay välja nägi ja mul tuli meelde , tänu Google'ile tuli meelde ja. Ei , ma pole seda kanalit ammu vaadanud ka tegelikult . mul on ka peale eelmist aastat , kui läks see eriolukord seal ka peale , siis nagu jäi kuidagi sõiku . Pole nagu nii väga põhjust vaata , kui nad ei räägi noh , kinofilmidest , mida ei saa niikuinii vaadata kinos . aga kodus saab . kodus saab jah , aga siis need asjad , millest nad räägivad , neid ma ei ole veel näinud ja siis ma ei taha endale ära spoil ida seda . nojah , see ongi see , kui sa jääd nagu maha asjadest , siis teatavad kanalid kaotavad oma väärtus , mitte väärtuse , aga lihtsalt asjakohasuse ka , et sul pole kiire nendega . Küll aga ma vaatan aeg-ajalt seda Star Wars Rogue One'i intret , mille nad tegid , see on naljakas . See oli see kanal või ? jaa . no mis seal intros oli ? kõik . Fuck it , let's talk about Rogue One , X-Wings . Death Star . ei , minu arust nende parim video , oota , seal oli Jay , Mr. Plunkett ja kes see kolmas vend oli ? Jay , Mike ja Rich Evans olid seal . Rich Evansi reaktsiooni video sellest , kuidas ta vaatas seda Force Awakensi esimest treilerit . kas ta magas enamus aega ? ei , ta kandis Darth Vaderi , oota , alguses ta vaatas niisama , siis tuli muusika sisse , Millennium Falcon pani siis Darth Vaderi maski pähe ja siis võttis mingi R2-D2 kuju , hakkas sellega pikku peksma . ei , see oli mingi muu droid , aga jaa . mingi muu droid , aga jah . jaa . et see oli jah , tõeline fännboi . oma väikses toas ka , mis on paksu Star Warsi nagu mänguasju täis , ta hakkas neid maha lammutama , et see kõik on mõttetu , issand jumal . et see nägi välja nagu reaalne reaktsioon tegelikult , mida inimesed läbi elasid . see oli hea . Kavala Kõns kirjutas , halvim eelmises saates , Allani vaikne sosin . parim koht eelmises saates , Ragnari tsitaat , võtsin 5 sinki maha ja siis jooksis 200 FPS-i , umf. sellele kuulsa Ragnari lause timestamp on 16:33 , selgus , et ma mäletasin valesti , oli ainult 2 umfi . vabandan kogu südamest ja loodan , et Ragnar ei saada mind ja siis on tsenseeritud . ei saada . huvitav no, , mis see . sinna , kuhu see, sa mingi teisi saatnud oled no, . no täpselt , aga huvitav , mis see umf , mida no, ma tegelikult võisin öelda ? said see . Okei , nojah . jaa , see võis olla küll see jah , tõsi . jah , ja selle peale ma vastasin Discordis , et aga see on kõige nukram , et sul on 60-hertsine paneel , kus sa seda 200 FPS-i reaalselt ei näe . 75 on mul . või noh , 75 ikkagi vahet ei ole . ma ei näe , aga ma tunnen . mängida , sa tunned seda selles mõttes küll , vabalt . sa tunned seda numbrit endal üleval nurgas . ei no selles mõttes , no kas see järgmine küsimus , mis Andril tekkis , ma saan aru , millest see Andrilt see küsimus tekkis , et Sten , mis see küsimus on , mis Andri meile jättis ? Andri küsis , kas Ragnar reaalselt ei tea , mis asi on 5-sync ja kuidas see töötab . ma saan aru , kus Andril võis see nagu küsimus tekkida , aga ma tajun , et see on siukene ülimalt condescending või kuidas see eesti keeles on , küsimus . Aga ma saan aru , ilmselt kui ma rääkisin sellest , et ma võtsin 5-sync'i maha ja oli 200 . noh , jah , täpselt , et ma tean väga hästi , mis asi on 5-sync . see süngib sul refresh rate'i ja FPS-i põhimõtteliselt mängus . ja kui sa seda ei kasuta , siis tekib sul see . mis iganes nimetus sellel oli , noh , see , need jooned tekivad ekraanile . Screen tearing , täpselt , jah . aga mida ma mõtlesin selle ajal , et System Shock . jah , ma saan 70 FPS-i , ma saan näha seda kuvarilt ,
aga kui ma mängin 75 FPS-i peal, antud juhul V-Sync paneb automaatselt 60 peale, ma tajun hiirega klaviatuuriga mängides, et ta on aeglisem. Üks on see, mis ma näen, ja teine on see, mis ma liigutan ju, tegelikult, olgem ausad. Et masin paneb mulle rohkem FPS-i, kui ma näen, aga kui ma panin 200 FPS peal, ma tundsin kohe, et mäng oli nagu hoopis teine elamus, hoopis kiirem ja võimsam. Ja sama oli näiteks, mis iganes, Cyberpunkiga, no vahallaga ma ei saanud. Sest V-Sync, seal pidi V-Syncki kasutama, seal see screen tearing oli ikka kohutav. Aga väga paljudes mängudes screen tearingut ma üldse ei panna tähelegi, mis tõttu ma ka V-Syncki võtan automaatselt maha. Ma isegi mäletan, mis selles Watch Dog Legionis oli, kas seal. Seal ma võtsin ka maha ja V-Syncki seda screen tearingut ei tekinud kordagi. Et jah, Andi, ma tean, mis asin V-Sync, et sa ei pea kohe ründama mind selle eest, et ma mainisin poole sõnaga, et V-Sync justkui oleks mingi mõtetu asi, mis piirab FPS-i. Et jah, aitäh sulle selle küsimuse eest. V-Sync on lihtsalt FPS-lock, noh. Jah, võib ka nii võtta, jah. Nii, aga kas lähme kõige mahlastema kommentaaride juurde? Lähme, jah. Me lõpuks ometi on tagasituleku teinud mõnes mõttes või noh, nagu sellise suurejoonelise tagasituleku teinud õhtule anonüümne kommentaarium. Eelmise episoodi nimi, nagu kõik mäletavad, oli Tinderi mängud, kool on iga kohting peab lõppama seksiga. Ja see muidugi ajas rahva pöördesse. Nimetuks jääda sooviv kasutaja ütles, et muidugi peab, milleks see Tinder siis muidu on. Lembit ütles, et auk on auk ja pauk on pauk, vanasti õpetate nii. Lembitu nimi vastab sellele, et ta on jah nagu inimene, kes võib öelda, et vanasti oli nii. Vanasti oli järgmine ka üsna vana nimi. Jah, sul on õigus. Jah, jätkates samal lainel, siis Uno ütleb, et eks rahva arvu vaja ikka juurde teha. Tinderi teidil eesmärk vist ei ole see, et rahva arvu suurendada. Ei, see on otsene iibetestane. Jaurõm kirjutab, et süüa tahad küll igapäev, sellest peab ja räägid igapäev, aga inimlikust seksist ei tohi, peab vaiki olema. Seks on ju ka inimlik vajadus nagu su hommiku, lõuna, õhtusöök ja seks kirjutatud alati X-iga. Eks siis sugu. No vähem, ta läks teemasse nagu sügavuti lähenes, mis on ootamata asja, mida leida õhtulehe kommentaariumist võib-olla. Jah, oleks eeldanud vähe labasemat vastust seal. Ja, võiks öelda, et jaurame ei jauranud tegelikult. Jah, ja kes natukene jauras oli, oh jah, kes küsis, et kas oma seksiga juba üle ei paku küsimärk, liiale ei lähe küsimärk. Varsti muutub see vastikuks, kui lausa kohustuslikuks tehakse. Sunniviisiline. Et seks on sama kohustuslik nagu, ma ei tea, vaktsiin varsti või? No põhimõtteliselt. Ja tõenäoliselt, jah. Ja kui sul tulevad vaata vaktsineerimispassid, siis tulevad lisaks ka suguühte passid. Ja see on nagu vanasti... Sul peab see kogu aeg kaasas olema ja siis sul on seal kirjas ka see kõik haigused, mida sa oled põdunud. No jah. See on nagu kassiga käid loomaarsti juures, siis tal on see kassi pass, kus sa paned vaktsiini ja kõik need ristid sisse ja sa paned oma seksi passi ja paned rist. Ja. See ametlik näeb, et tubli. Ja siis partneri pilt on ka kõrval. Või noh, partnerite. Jah. Ja potentsiaalsete partnerite. See läheb juba... Okay. Bucket listi. Bucket listi. Ei, no see ei ole nagu see konkreetselt selle dokumendi osa, see on vaata nagu see klambriga külge lisatud. Ämbriga külge lisatud. Selge. Need olid kommentaarid, jätke neid igale poole podcast.level1.ee, Facebook, SoundCloud, Discord, YouTube ja õhtulehe kommentaarium, nagu võis tänasest episoodist kuulda, eelmise episoodi all näha. Pole raske, vaatame kiirelt veel üle. Kas sa meili vaatasid muidu? Kas praegu vaatan, et Johnny on kirjutanud Pool Liner. Ja selle sisu on see, et Dear Manager, how are you? This is Johnny from Heining Lona Coated Material. Ja siis nad müüvad midagi. Okei, okay. Ei soovi. Cool. Ja aitäh, Johnny. See ei lähe kaubaks.
küll lähevad kaubaks, aga need videomängud, mida me mänginud oleme. Kas laseme Ragnaril täna alustada, sest ta on ühte mängu? Jaa. Laseme. Ja. Ma ei ole midagi rääkida, et Ghost Runnerit ma olen nüüd natukene mänginud alla tunni aja. No ma üldsin reaalselt seda enne saadet veits mängida. Mm-hmm. Ta on tore, näeb äge välja. Mulle meeldib see, et nad on, või noh, mitte meeldib, aga see on huvitavad tähelepanekud pigem, et nad on seda demoga võrreldes mängu päris palju muutnud. Mm-hmm. Ma ei mäleta, et demos oleks olnud seda nii-öelda need kuulid või laserid, mida vastased tulistavad nende nagu deflektimist. Et nüüd on see nagu olemas, seda ma enne ei teadnud. Kusjuures see isegi tegelikult, kui mäng ilmus, siis seda kohe ei olnud. See tuli mingi patchiga minu mõelest isegi veel. See oli päris hea üllatus. Ma ütlesin, okei, fine, ma olen surnud jälle. Siis mm-hmm. kuul lendab ja ma olin mõgaga. Haa, mm-hmm. istand jumal, ma saan ikka surma, aga see oli hea avastus selle koha pealt. Aga ei, ta on väga, väga selle mõttes, et minu jaoks on ta natuke raske mäng. Puhtad selle pärast, et ma tahan konstantselt hoida ülimad kiired tempot. Mm-hmm. Et ma ei taha kunagi seisma jääda, või tegelikult väga ei tohigi seisma jääda, sest kogu aeg keegi tulistab sinu suunas. Kogu aeg tahad nagu hästi kiiresti läbida ja kui sa nagu failid sellega, isegi valesti hüppan, ma panen kohe reset, et ma tahaks mm-hmm. nagu puhast nagu runni teha. Aga muidu ta on jah selline, ma ei tea, kas tema kohta Dark Soulsilik võib öelda, et on one hit killid põhimõtteliselt, neofuturistlik küberpunk maailm, sa oled mingi robot. Alguses on lahe video ka, mis näitab ära, mis sinuga juhtus, miks sa ärkad üles ühe robot käega siis. Mm-hmm. Tegelikult sa olid juba enne robot, selle mõttes, et võttis sul käe otsast ära alguses videos mingi suur põhipaha, kes nägi välja nagu mingi tokkokki jude. Põhimõtteliselt. Jah. Aga see story nagu hakkab kiiresti peale, see mulle meeldib. Ta on umbes mm-hmm. nagu, eile õhtul vaatasin Predatorsi, kui ta mäleta seda Predatorsi filmi. See on teine osa siis või? Kolmas. See on see kõredi... Kus sa sinna planeedile visati ja hakkasid seal võitlema. Okei. Okay. Seal samamoodi film algas kohe peale. Esimeses kaadris tüübid kukuvad, siis tuleb pealkiri hakatakse tapma. Mm-hmm. Kohe. Ja siis poole filmi pealt hakati tegema hästi pikalt story arendus, mis oli kohtuvalt igav. Aga Kossoneri puhul mulle tundub, et on samamoodi. Et alguses on ülikiire tempo ja mingil hetkel võetakse nagu hoog maha võibolla. Aga ma ei usu, võibolla seda juhtu kiita ongi. Ma ei tea, ma olen isegi vaadanud, kui pikk ta tegelikult on. See on päris pikk mäng on. On jah? Jah. Ha. Ma algul ise mõtlesin ka, et ta on nagu sõike lühike mingi, noh, mina hetkel olen seal kuskil kolmandas või neljandas maailmas või noh, levelis. Mõtlesin, et see on sõike mingi kuni 7-8 levelit, aga selgub, et seal on vist 17 isegi või? Ja okay, need on päris pigad okay. levelid on. No jah, need reset punktid või need pointid on päris mitmed seal, et ei ole seda tunnet, et kurat ma pean jälle läbima seda kohta. Ja. Et nad on nii sekundi murdase kaugusel sellest, kus sa surma said. See kehtib ainult siis, kui sa põhimõtteliselt mängu kinni paned. Kui sa mängu kinni paned, siis visatakse sind leveli algusesse tagasi. Jah, seda küll. Ma tegin selle, selle vea. Mul tekis glitch kohe mängu alguses. Ma läksin mingite shahtist nagu läbi hästi kiiresti lendasin alla poole mm-hmm. siis tuli esimest korda see õpetus, et vajuta shift, et minna vasakule parem üles alla ja siis ma tegin seda, sain surma ja siis ma läksin reseti uuesti, aga siis enam nagu mõõk ei töötanud, mõõk ei saanud kasutada mm-hmm. ma ei saanud vasakule paremale minna, ma sain anda otse ja selle taha minna hiirega juhtida, siis ma pidi mängu korras kinni panema ja siis ma vaatasin, et esimest korda ta läks täitsa sinna leveli algusesse mm-hmm. Aga ta on nii ägeda muusikaga ja tal on nii hea vibe ja äge stiil ja tempo ja teda on nagu nii tore vahelduseks nagu selle koha pealt mängida, et sul ei ole seda nõudlust, et sa pead süübima milleski väga. Võibolla hiljem tuleb see, ma ei tea, kas sinu levelet juures on juba tulnud mingisugune suurem, pikem osa, kus sa pead nagu loole keskenduma rohkem? Tead, seal pigem see lugu on siuke, et sa jooksed ring ja siis sa kuulad, mis sulle räägitakse, et see pigem on ta siuke nagu, kuidas ma ütlen, audioraamat on põhimõtteliselt. No, et nii nagu mängu alguses sulle jäetakse mulje, siis nii see on ka mängu lõpuni ilmselt.
no samas see töötab jälle, ma vaatasin, et suurepärane, kuuled inimese juttu ja see ei sega absoluutselt keskendumas sellele, et sa pead seal aegluubis vastasse päid ja kehajuppi eemaldama oma laheda mõõgaga. See on põhimõtteliselt nagu sa kuulaksid mängu ajal podcast ainult, et sa ei pea mingit teist programmi tööle panema, see kõik on mängu sees. Just. Jah. Tegelikult võiks seda teha isegi. GTA 5 seda saab teha, et GTA 5 saab ju teha PC failides custom raadio, kuhu ma saan podcasti failid sisse panna, siis valid auto, mängus sisse ringis võites valid selle custom raadio, sa kuuled podcasti mängus sees eesti keelset näiteks. Teoreetiliselt küll, jah. Peaks seda proovima. Aga jah, kõustan, et ma veel mängin edasi, päris fun. Ja Cyberpunki olen nüüd natukene teadlased näinud väga palju, pole nüüd jõudnud. Ma olen missiooni juures, mis ilmselt on üks missioon enne seda Point of No Returni. Ma mõtlesin küll, et kui ma nagu kiige või siis kõrval missioon oleks üldse väga palju järjest teinud, nagu ma tegin, siis see lugu oleks ikka väga kiiresti läbi saanud. Praegu mul on 60 tundi täis, aga kui ma oleksin koha ainult storyle keskendunud, siis ma oleksin selle ilmselt teinud mingi 15 tunniga läbi. Kuskil 18-20 tundi on see. Okei. Okay. No võt, no. Mõjub ülimalt lühidalt, aga see põhistoori isegi võib-olla nii erutav ei olegi, et siin tekib keele see sama element, mis oli Witcher 3, et sul tihti peale kõrvalmissioonide lisapakid olid palju põnevamad kui no tagasi vaates siis pigem, kui see põhistoori. Et siin samamoodi kõik see shootiga ringi trallitamine. Nüüd ma hakkasin alles esimest korda carry missioone tegema. Ja siis rookiga ringi tatsamine, meredit ja need kõrval tegelikult kõik väga meeldajavad ja huvitavad. Kuna ma olen naisviie, siis ma Panamiga suhtes astuda ei saa, minu elu suurim kahetsus. Aga sul on vähemalt võimalus mängu uuesti läbi mängida? Jaa, täpselt. Meesviiga siis. Aga ma magasin nii Judiga kui ka siis Riveriga. Ja mul on plaan... Jaa! Wow! Ja mul on plaanis veel meredit staut ette võtta. Ja keriga ma ei saa, sest ma tean, et mees viisab tema käinud. Nais viis ei saanud keriga. Et vähemalt kolme tegelisega ma saan magada, mis on nagu fine. Aga mul on tunne, et selles mängus ei ole seda efekti vaata, et kui sa Witcher 3-es keeratina aelesid seal ringi Yenneferiga ja siis selle... Fuck. Kes see punapeine oli? Kes? Triss, jah, Triss Merigoldiga. Ma ei ole isegi suur Witcheri fänn ja fucking mina teadsin öelda seda. Sina ei teadnud, mis toimub, mis türa toimub. Olso ma arvan, et sa peaksid näitama inimestele enda virtuaalsed suguühte passi. Jaa, täpselt. Ei, no ma võin öelda, et ma võibolla ei ole nii suur fänn Witcheril, aga ma olen selle autori fänn. Et ma ostsin tema uue raamatusin ka. See tuli 2020 inglise keeles välja lõpuks. Mis on päris ajalooline raamat, see on Hussiitide sõjast, kolm raamatut välja antud. Oota, aga... sa mängisid Witcher 3 500 tundi ja sa ei mäleta tegelasi. Ei, ma ei mäletanud ühti tegelast praegu, come on. Mul ei tundi lihtsalt kohe meelde. Et ma peaksin teadma Trissi kohe nagu keele pealt, aga ei tund praegu ette. Aga tagasi pointi juurde, milleks oli... Cyberpunk. Jah, igates kõrvalmissioonid mulle väga meeldivad, need on siin on väga lahedad olnud. Eriti Judiga selles ülevujutatud linnas ringi käimine oli lahe. Kas seda sa vaid teha siis, kui sa oled naisviive? Ei, sellepärast, et see oleks selle Judi viimane missioon nii võina. Lihtsalt, et kui sa oled meesvii, siis teie vahel on sõprus. Jah, okay. Täpselt nii. Et, aga kõik missioonid on ikkagi olemas selle koha pealt. Välja arvatud mingid asjad näiteks. Ma ei tea, kas te saite nagu Johnny Silverhandi kõik riide jupid nagu kätte. Et minul on hetkel puudu... Mul on jakk olemas, mul on brillid olemas, mul on relv olemas, mul on särk olemas. Põhimõtteliselt mul... oli see, et kui ma küsisin ka Martinilt vist selle... Cyberpunki just selle Johnny Silverhandi asjade kohta, siis ta ütles, et jah, et sa saad need asjad, aga et siis pead nagu neid missioone tegema, aga selleks ajaks, kui ma mõtlesin, et hakkaks tegema, neid oli mul mäng läbi.
nojah , no mina olen nagu jaotanud niimoodi , et ma nagu hoian põhimissiooni nagu natukene taamal ja tegelen muude asjadega . Aga mul on noh , Johnny Silveri auto ka olemas , mida ma tean , et mul vend ei saanud , sest üks missioon Rogue'iga ta tegi ühe teise otsuse , mistõttu ta autot ei saanud , ta isegi ei saanud infot selle kohta , et auto eksisteerib . Aga mina sain auto ja ma saan sellega praegu ringi sõita . on siis äge auto ? Jaa , ta on väga hästi kiire ja tore . Ja ma ei tea , mis see Cybermacki kiirem masin on , et mul vend ostis endale mingi 1 miljoni eest sealt mingisuguse vormelilaadse , mis sõitis vist 200 km/h või midagi laadset . Et talle tundus , et rohkem kiiremaid ei olnudki . Sest sa pead ju pimesi ostma , sest sul tegelikult Messengeris seal sõnumites tegelikult ei ole ju detailset infot autode kohta või mootorrataste kohta , kui kiiresti nad sõidavad . või siis mitte pimesi , sa pead Google'isse minema vaatama . Sa pead pildi järgi otsustama lihtsalt . Teeneb välja nagu ront , seda ma küll ei taha . Ainsana , mida ma kõige rohkem oleks tahtnud , mis mul jäi saamata , oli see Akira mootorratas . või noh , see , mis meenutas seda Akira mootorratast . jah , see meelde tuletas , et ma peaksin selle üles otsima . et ei tea , Cyberpunk mulle väga meeldib , jookseb hästi , glitch'id on toredad . Ootan , et ma saaksin meredest autimissiooni ära teha , et ma saaksin selle hiiglasliku non-lethal dildo . Ainuüksi fakt on see , et mängu kogemusena on arvuti peal siiamaani kõige parem , et noh . Eks ta pikemate mängusessioonide puhul jälle ei ole , et kaardisagedus langeb ja glitch'id sagenevad , aga lihtsalt paned korraks kinni . ma sõna otseses mõttes vahepeal tõmbasin isegi nagu stopperi välja , et jah , kui ma panen mängu tööle , siis umbes minut võtab aega , et nagu olla tagasi mängus sees , et see mulle kõige rohkem meeldib , aga seal mingid , ega ta ei ole selles mõttes nüüd maailma ilusam mäng , et sa näed , et sul on tänavate nagu äärekivid on kandilised . Ja kõik siuksed pisikesed asjad , mis sa näed , et see on kõik viimistlemata selle koha pealt , et sul on . sa mõtled kandilise all siis seda , et ta nagu on siuke . et no selles mõttes ta peaks olema ümar ja minema mööda äärt , nagu sa saad aru , et on loodud , mõeldud ümarana . aga sa näed , et ta on lihtsalt selline poolik kandiline , et sa näed , see on , ta ei ole nagu glitch'ine , sa näed , et see on lihtsalt poolik . Ja neid siuksed elemente on mängus ikka väga palju . Eriti just neid , et autod sõidavad mööda ja sul mingi tegelane seal lihtsalt seisab auto kadusel nii-öelda , mis on tüüpiline asi . ja rahvarohketes kohtades FPS langeb 20 peale ja kõik tegelased hakkavad üksteise nagu nahkadest välja siis glitch ima . Et siuksed , aga nad ei häiri selles mõttes , et ei ole midagi häirivat , et jah . See on tulevik , see ootab meid kõiki ees . jah , katkised mängud , mida me kõik ootame 7 aastat . Mis sa selle sõrmega vägid seal ? ei , ma vaatan , et mul viskab pildi kollaseks miskipärast . on hea . ta fookustab vaata siin seda kätt ja siis ta tõmbab nagu normiks . okei , see on päris hea . väga huvitav . server , mida fuck'i . Jeesus Kristus . pikene , ma ei tea , mis case on . see on koroonamaailm . Aga jaa, ja minu poolt on kõik , eks ma järgmine kord üritan veel mängida asju . jah , aga me isegi Steniga ei ole siin , ei hiilga väga just eriti oma mängudega . mitmekülgsusega . Division 2 . Koos nühkisime Division 2 edasi , vist oleme võtnud ikkagi sihiks mäng lõpuks läbi teha . Vähemalt ma arvan , et aasta 2021 on selline hea aasta , et lõpuks läbi teha 2018. aastal ilmunud mängud . issand , see oli 2018 või ? see on 3 aastat vana mäng või , mis asja ? päriselt . ei , 2019 , 7. veebruar . okei , 2019 , noh , siis hea seegi . Teil on nagu see algupärane põhistoori läbimata või ? jah . Okay. No, sest see on päris pikk , kui ma nagu algul vaatasin How Long To Beat'ist , et on , et see story on mingi 25 tundi äkki . No ma ei tea , hetkel on mul juba mingi pea 40 tundi seal all , et . no muidugi okei , ma olen kõrval asju ka teinud , aga ikkagi 15 tundi sul ei kulu . Selle story'st ma küll mitte midagi ei mäleta . No seal ei keegi ei ole midagi head , seal ei ole mitte midagi . keegi ei paha ja sa
tulistasid teda, oli vist niipidi. Seal ja, on kõik ja, pahad ja kõiki tulistad. Jah. Asjad on, situatsioon on perses. Mm-hmm. Ei, sina aga... lähed seda relvaga lahendama. Selles suhtes miski pärast see mäng, nagu mida rohkem ma seda mängin, seda rohkem ta kasvab just selle nagu meeldivuse poole pealt mulle. Et on siuke hea lõbus, lihtne ma selles suhtes ei ütleks, et kui ma vahepeal pean otsima ja mõtlema, kus mul järgmine story missioon on, et siis ja pluss see menüüdes mingi sobramine, et see kuulpähe, see on tõesti kuulpähe. Aga jah, selle mängitavuse aspektist eriti nüüd, kui ta on uutel konsoolidel on siis 60 fps 4K's, no okei, päris 4K's ta ei ole, aga peaaegu, et siis selles mõttes on ta nagu lahe. Ja... ei, ma olen sinuga nõus, et on jumala lõbus mäng selle koha pealt. Jah, mõtlengi just seda, et noh, ma olen ju neid teisi Ubisofti mänge ka mänginud ja nagu olgugi, et kõik mängud on more of the same, siis Division 2 nagu suudab rohkem nagu haarata kaasa. Noh, Legion näiteks pidi ka ju hästi lõbus olema, aga issand kui igav ja lame see oli. Mm. Aga Division 2 puhul lüpad sisse, kasutad oma OP relvi, jooksed ringi, tapad kõiki, mis liigub ja sul on konstantselt nagu... sa oled kogu aeg nagu mängu rakkes, et sul ei ole seda downtime peale selle, et sa jooksid ühes punktis teise. Põhimõtteliselt küll, jah. Mm. Ja seal on see konseptsioon on hea lihtne, et sa ei pea midagi muud tegema, lihtsalt suunad enda relva kellegi poole ja siis vajutad. Kui sa tahad nagu süvitsi minna, siis seal on mingi terve persetäis erinevaid süsteeme ja menüüsid, millest sa ei hakkagi mitte kunagi aru saama. Sa lähed valgesse mai ja seal on mingi 300 erinevat ikooni su minimäpi peal, siis ürita aru saada, kas sa pead minema üles alla keskele või kuhu iganes veel aine. Mm-hmm. Aga nagu see core gameplay on hea lihtne, lähed, seal on üks tüüp. Tõenäoliselt ta on paha ja 9 juhul 10 on paha ja siis sa tulistad teda. Jah. 9 juhul 10. Aigus jah, need on need, seal on need NPC-id ka ringi jalutavad. Mm-hmm. Patrulle ja toovad asju sulle erinevate punktide vahel. Jah, hetkel ma vist isegi ootan Steni järel, et ta jõuaks loomissioonidega sama kaugele kui mina. Et praegu on sükku olukord, et see... No, Sten vahepeal pipardas siin, ta ei tahtnud koos minuga mängida, siis ma otsin, fuck it, ma mängin üksi seda. Siis tegin 3-4 missiooni edasi ja siis üks hetk otsustasime, et okei. Aga siis... ma tahtsin seda Series X-i peal lihtsalt proovida, need laadimisajad on lihtsalt nagu done. No selles suhtes, jah, tegelikult kui nüüd aus olla, siis Division 2 puhul üks eemale peletamise moment oligi see, et sa lihtsalt ootad selle laadimise aegutud, aga see One X-i peal oli ikka täiesti kohutav. Loed terved raamatud läbi enne, kui sa midagi teha saad. No reaalselt jõudsid tee valmis teha. Mm-hmm. Ja seda juba aga tarvitada. Tegelikult ma ei pannud seda küll kirja, aga Mario 3D Worldis oleme ka põhimõtteliselt sama kaugel. Siis läbi tehtud. Ja põhimõtteliselt, või tähendab, jah, mitte põhimõtteliselt, vaid ongi läbi tehtud, jah. Mm. Nagu see põhiosa. Jah, põhiosa, just. Neid, et seda aasta mänge, jah? Võib isegi mõelda. Jah, ta on suht kõrgel. Kõrgel on ta kindlasti. Mina ei tea, selles suhtes, et... lõppkokkuvõttes, kui ma vahepeal nagu veits väsisin ära, sest mulle tundus ta kuidagi juba pikk. Aga ma ei tea, sest Sten, sa oled rohkem Mario mänge mänginud, et kas ta vist tegelikuses ikkagi ju on suht sama pikk kui kõik teised või? No, mina ei tea. Mulle õrne ei. Aga noh, muidugi, eks ma jäin sellega ka venitasin pikemaks, et ma jäin... vahepeal ei igast maailmast neid tähekesi ja klepse ja asju seal taga ajama. Aga siis ma mõtlesin, Need kõredi templeid. Jah, mõtlesin, et fuck it, ma ei viitsi. On igakord täpselt sama teema, et alguses mõtlen, et ai, ma teen kõik need kõredi kõrval asjad ära ja siis lõpus mõtlen, et fuck, ma lihtsalt tahan lõpuni jõuda, ma tahan nüüd lõputiitrid näha, et enda eluga edasi minna. Jah, siis kui Sten mulle pildi saatis, et ta tegi läbi, siis ma küsisin, et kas sa võtsid kõik tähed ka ära, sest algul oli jutt, see on nii lebo, et ma teen kõik need tähed, võtan korjan ära.
Mul oli mingi paar sellist levelit, mida ma lihtsalt ei viitsinud uuesti mängida, siis mõtlesin, et ma ei tea, võib-olla kunagi hiljem tulen tagasi, lihtsalt läheme edasi ja siis siis jäigi nii, et võib-olla mingi 4 või 5 esimest maailm on sellised, kus kõik need asjad on käes ja siis sealt edasi on nagu nii, kuidas jumal juhatab, no, kui tulevad kõik korraga esimese korraga ära, siis tulevad. No kuni 5. maailm on, nii on suht lihtne neid kätte saada, aga sealt edasi on küll siuke, et fuck, ei. Aga ei, mäng on isenest väga hea. Mul muidugi hetkel pärast selle 3D Worldi läbimist nagu Indrau, kes selle Bowser's Fury lõpuni tegemisega. Aga ma usun, et ma teen selle ka läbi. See on selle kogumiku tugevam külg ka, nii et tasuks pigem. Ei, selles suhtes ma kindlasti teen lihtsalt vaata... Noh, vahetult pärast seda, kui ma olin selle 3D Worldi läbi teinud, ma pain kohe Bowser's Fury game, see oli küll siuke, et ei, ma praegu siit ei taha seda mängida. Aga kuna, jah, mulle endale tegelikult meeldis ka Bowser's Fury palju rohkem, et siis ma teen ikka selle läbi. Oi, Jeesus Kristus. Jah, nii on lood. Jah. Mina olen siia lõppu veel mänginud Hitmani, sellepärast, et... märtsikuus jõuab jälle sinna uut kraami ja esimene asi, mis issand, kellest ma kuulen ennast jälle? Ragnar. Nagu Ragnar, mis toimub? Miks äkitselt hakkas? Lüüdsin mikri korraks välja ja sa kuulsid ennast või? Ja. What the fuck? Okei. Okay. Ma ei lüüta rohkem mikrit välja. Tehnoloogia on nagu lihtsalt nii sõbralik. Igas mõttes, igal poolt tuleb midagi head. No see on nagu täpselt see mikri teema, lihtsalt nagu on vaikne. Ühesõnaga, jõudis esimene tasuta escalation või noh, nagu kuu esimene asi, selleks oli escalation Berliinis ja siis ma mängisin seda ja see oli päris hea. Sai seal ringi möllata ja siis ma hakkasin uuesti vanu leveleid läbi tegema ja nii juhtuski, et Hitman 3 on jälle teemas. Ja siis lõpetasin selle nii-öelda uue laine sellega, et hakkasin vaikselt testima ühte konkreetset levelit, kus ma tahan teha ühe kontrakti siis selle Rainerile tegemiseks visata. Aa, okei, okay. Teie see sõbralik, hea peremehelik vägikaike vedu jätkub, jah. Jah. Ja see on natuke midagi muud kui Mario Maker, nii et vahelduseks jälle hea. Kusjuures rääkides korra Mario Makerist, ma üks päev tegin kapi ukse lahti, siis mul vaatas Mario Maker sealt vastu, mõtlesin, et võiks uuesti ette võtta. Jah, mul ei ole seda siia nii füüsilisena kusjuures. Prismas vahepeal oli see mingi 24 eurot või mis ta oli. Siis sai võetud. Aga noh, nüüd sa saad ikkagi Prismas minna ja teda osta, sest prismad jäävad vist ikkagi lahti. Prismad jäävad lahti, jah. Jah, esma vajalikud asjad, nagu Super Mario Maker. Absoluutselt. Toit, vetsupaper, odavad videomängud. Muidu täna, kui ma vahepeal jalutamas käisin, siis inimesed juba jalutasid mulle vastu mingite suurte peldikupaberite ja pakkidega, lihtsalt mõlema käe all juba tulid seal mingi peldikupaber. Hakka pelle peale, nagu eelmisel aastal. Kas tõsiselt vetsupaber on ainukene, mis seal on survivaliks vaja? Et on vähem see nagu... See on nii mitmekülne. Sured puhte persega, ma ei tea. Saad süüa seda vajadusel? Sured puhta persega. Ootega, süüa, sa oled nagu omas kogemusest oled ei, nagu proovinud. Ei, see on teoreetilisel tasandil peaks ju igati tehtu olema. Jah, sest see on ju põhimõtteliselt lihtsalt ju mingi Amazonase puu, mis kunagi kasvas kuskil. On, it's shitting time põhimõtteliselt. Ja see vetsepaperi teema on ikka täitsa... Kas keegi jäi ilma WC-paperist või? Kui keegi ilma ei jäi, siis vähem sellepärast, et mingid idikad kokku asjad endal seda. Ütlen ausalt, et siis kui eelmisel aastal see esimene nädal, kui kinni pandi, siis noh, taas tahtnud lihtsalt WC-paper saab mingi hetk otsa, läksin poodi tühjus. No, lihtsalt tühjus.
ja siis tegid Barbora tellimuse, siis ootasid kulleriga seda vetsupaberit, mõtlesid, okei, vinge. Aks kurat sita, mille ei saa. Oleks mingi, vaata, eläksid maal kuskil, sa saaksid, noh, oleks väli käimle, võtaksid lihtsalt mingi päevalehe välja, see on pehme paber, vaata, saab hakkama. Ma mõtlesin, et see niimoodi lõppeski see lugu, et Allan vaatas, et vetsupaberit ei ole, siis ta läks sinna kuriti ajalehe leti juurde, võttis sealt kamaluga. Õhtulehe. Ei, mis õhtulehe? Tasuta lehed, see pealinn, vaata, see on juuni sit leht. Kule, need on otsas kogu aeg, sest sa ei ole liiga. Inimestele vaja pühkida. Ei, reaalselt ma olen näinud, kuidas mingid tädikesed võtavad nagu mingid siuksed pakid lihtsalt. Ilmselt nad elavad maal ja siis sellega on vaata hea ju tule algatust teha. Jaa, täpselt. Jaa, vaata lõhuke leht ka, sa ei pead seda väga palju rebima, et sa pead lihtsalt otsa põlema ja viskad sisse. Just. Tõsi, see on küll tõsi. Aga videomängud. Jaa. Need olidki. Hitman... Ei, põhimõtteliselt... Kas Hitman 3 praegu on ka mingi elusiv target? Tuleb. Oli ja tuleb. Aha. 19 märts vist algab järgmine see. Eelmine sai mul maha võetud, sellest tuleb video. Okei. Okay. Ja kaude kestis on mingi nädal kaks või? Mingi nädal on, nädalaka jah. Okei, okay. Ma pean silma peale hoidma rohkem sellel. Aga need esimesed senimaani on olnud kordused ja nõuavad vanaemate levelit olemasolu. Okay. Siis nagu Hitman 3 spesifilisi nagu spesifik nagu neid elusi targetid. Aa, sa mõtled, et mul peab Hitman 1 või 2 peab siis olemas olema. Jah, sest järgmine on seal Isle of Scale'i peal, mis oli Hitman 2 lõpulevel ja see esimene oli Sapienzas, mis on esimese osa level. Okei, okay, no siis ma pean selle ühendamise ikka käära tegema läbi selle Epic Steam'i ja okei. Yeah boy. Aga jah, sellega oli kõik. Põhimõtteliselt võime liikuda edasi. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis meil on YouTube'is selline nupuka nagu Join. Siin on vajutanud Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile! Aitäh teile! Sellega saab toetada meie tegemisi ja juurdepääsu siis mustale materjalile. Mida tihti lugu on palju, ma leidsin eelmisest episoodist tuli kaks eraldi klippi, pluss siis veel ma leidsin mingi vanema see mingi turamullusest suvest, noh, Norps rääkis, kuidas ta Soome ehitajaks läheb. Läks siis või? Jah. Läks. Level 1.ee, sealt võite leida Lauri arvustuse Yakuza Like a Dragonist. Ja lisaks siis ka järjekordne Leho mängis artikkel, kus ta vaatas naistepäeva puhul mänge kõnnisimulaatorid, kus on naissangarid. Seal on paar sellest head pala. youtube.com/level1ee, sealt võite leida jätkuvalt siis Valheimi ja Breakfasti striimi videod, plus siis ka kohe jõuab sinna Super Mario World 3D plus 3D World plus Bowser's Fury ja kaks Hitmani videot sai ka salvestatud, üks neist elusiv target, nagu ma mainisin. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmunud, eelmine kord ennatlikult rutsin ette, üks on Pascal's Wager Definitive Edition PC selle kuupäeva ära. Ja 12 märts oli see ning samal päeval tuleb ka Crash Bandicoot 4 It's About Time, PlayStation 5, Xbox Series X, S ja Switchi peale. 16 märts Star Dynasty Steam Early Accessis PC peal ja Stabs the Zombie in Rebel Without the Pulse PC ja PS4, Xbox One ja Switchi peale. Siis Signs of the Sojourner PlayStation 4, Switch ja Xbox One siis jõuab see mitmel kuupäeval 17, 18 ja 19 märts kohale ja 18 märts jõuab ka Cartel Tycoon, Steam Early Access ja Neurotech PC ja Switchi peale. Neurotech kõlab nagu mingi cyberpunk teema jälle. Jaa, neuroos. Tehnoloogiline tech builder. see on sõnapaar, mida ma ei oodanud praegu. No. See on hea sõnapaar, see on trigeeriv. Tundub äge. Crash Bandicoot oleks küll. Crash on äge. Oleks aeg. Crash on... Põhjust naasta selle juurde.
kuidagi üldse viimasel ajal on jube jõhker platvormerite maania peale tulnud. Et Mario ja Donkey Kong ja mis kõik siin tulevad, et tasub sellest vaheldust sees hoida, muidu läheb jälle ühe ülbaliseks ära see. Mhm. Siis muutud kurvaks. Värk. Ja siis muutud kurvaks, et ei olegi midagi head mängida. Mhm. Sea of Thieves on ju. Jah, ja. Sinna me jõuame. Sea of Thievesist rääkides, siis see on ju väga Microsofti eksklusiiv mäng ja Microsoft teada-tuntud mängustuudiote kokkuostja ostis ära Bethesda ja see deal on lõpuks ometi heaks kiidetud ja nüüd on ametlik. See kõik on ametlik, nüüd ei ole enam taganimisteed. Kõik ütlesid, et see on jumala okei, et te maksate üle 7,5 miljardi dollari ja siin võtke, siin on Bethesda, siin on Zenimax ja Bethesda ja kõik need teised stuudiot ja võtke need endale ja tehke nendega asju. Et jah, Euroopa Liit kiitis üleostu heaks, ütleme nii siis. Ei noh, aga Twitteris oli päris hea näha, kuidas rahvas jälle mässas, et mis mõttes, mille peale siis üks tüüp ütles, et noh, et Sony võib osta stuudioid ära, aga Microsoft ei või. See on alati nii. Midugi, toppel standardi. Alati leidub inimesi, kes lubad. Aga jah, öeldi, et kohe juba sel nädalal jõuab Game Passi juba uusi Bethesda mänge või noh, nagu nii-öelda uusi selles mõttes. Ja tulevikus ilmub siis PC ja Xboxi peale mõned eksklusiivsed Bethesda mängud, ehk siis mida PlayStationi ja Switchi peale ei saa mängida. Aga see Arkane Studio oma Deathloop. See jäi esialgse diilile truuks. Ei, ta on selles suhtes esialgselt, et ta on aasta aega, jah, ainult vist. Ta on aasta aega, jah. Ja see Ghostwire Tokyo ka. Kas see oli, kas mitte see vähem ei olnud? Ma ei tea, ühesõnaga igates esialgu ilm Paint PlayStation 5 peal. Ja siis peale seda vaatavad edasi. Ah. Lõppkokkuvõttes ega neid mänge nii palju, et jah, see on tõsi. Üldiselt päris tore, et vähemalt Microsoftil äkki hakkab ka natukene paremini minema. No muidugi nende nagu see siht või see on vähe teisem kui on Sonyl, aga lihtsalt see, et kui sul nagu platformi eksklusiivsus kasvi on, et see on juba nagu suur võit. Eks näis. Tea, kõik nagu seda eksklusiivsuse nii-öelda verstaposti nihutatakse kogu aeg igale poole, sellepärast, et Microsofti see nii-öelda pitch on hästi pikalt olnud seda, et joome enda mänge võimalikult paljudele platformidele. See oli halb, siis öeldi, et avai, me nüüd teeme natukene nii-öelda natukene eksklusiivsemalt kraami. See on ka halb, siis Sony ütles, et me keskendame ainult eksklusiividele, et nagu enda platformi väärtust tõsta, see oli halb ja nüüd nad toovad enda mänge PC peale, mis on samuti halb, ehk siis nagu sa ei saa kunagi võita. Just, ja noh, selles võttes, kui sa mäletad kunagi, miks Xbox Jaapanis läbi ei löönud, sest ta oli liiga suur ja vaatanud PS5-te. Ja nüüd PlayStation 5 natukene raskus Jaapanis, nii et see oli tõsi, suured konsoolid ei löö läbi. Oda, päriselt ka on raskus Jaapanis või ei ole? Minu mõelest ikka ostatakse. Jah, ostatakse, aga mitte nagu sellisel mahul nagu muid Sony konsoole, et on nagu on nii-öelda analüütikud on ennustanud, et võib nagu raskusi tekida sellepärast, et suunitlus on Sonyl näiliselt rohkem lääneturule. Kas või see nuppude vaata ümber asetamine Jaapanis ja nagu ühtlustamine, see süsteemi ühtlustamine, kõik see. Aga nüüd tuleb ju Eroniksisse uuesti müüki ka, PlayStation 5. Tuli ja need müüdi läbi tõenäoliselt hästi kiiresti. Meil pole mõtet öelda, et need tulevad, sellepärast, et praeguseks hetkeks on need tõenäoliselt juba müüdud. Okei, ma ei jälginud seda väga. Pigem ma ei tea, mis on midagi kuulda olnud.
Kolmapäeval, okei. Kas on midagi kuulda olnud ka sellest PlayStation 5 nagu Slimist või midagi? Hetkel ei, inimesed ei saa isegi esimest mudelit osta normaalselt. No see, jah, tulemata ta kindlasti ei jäta selle koha pealt, et ei jää, et kindlasti ühel, et ta tuleb. Mingis mõttes ma loodan, et nad selle Series X-i kunagi teevad ka vähe väiksemaks, trimivad õhemaks. Mm. No jah, et siis ilmselt ma ostan PlayStation 5, aga tuleb välja mingi PlayStation 5 Slim Pro või midagi laadset, mis on parem kui see PlayStation 5, mis praegu on. Tegelikult ma saan... PS4 Pro kuulutati välja 2 aastat peale tavaversioon ilmumist, nii et kõvasti vara on veel sellest. 2013 ilmus. 2014 ilmus 2013. 2013 või? Jah. Siis on kolm, jah, jah, siis on kõvasti aega. Õige, jah. Mm-hmm. Kudet. My bad! No, jah, selles suhtes, et elame, näeme, mis saab. Sellel lainel jätkates siis kiirelt saame rääkida mängust 6 Days in Fallujah, mis on siin viimasel ajal internetis ringi teinud sellega, et see on ammune projekt, mis oli pikalt varjusurmas siis, kui see oli veel vist Konami all. Nüüd on uued väljaanded tegijad, mis iganes. Ja siis kuu aega tagasi räägiti, et see reaalsetel sündmustel põhinev sõjamäng ei ole absoluutselt mitte poliitiline. Ja siis nüüd ilmus statement, et jah, see on, seda on võimatu poliitikast lahutada. Obviously, nagu ilmselgelt, aga millest üldse enne räägid? Korra ilma, mis sa ütlesin, mis see lõpp oli? Et kuu aega tagasi öeldi, et see ei ole absoluutselt mitte poliitiline mäng. Siis mingi paar päeva tagasi nüüdseks, siis saate ilmumise hetkeks paar päeva tagasi tuli nagu arenda välja, ütles, et jah, et seda mängu on võimatu või nagu selle mängu sündmused on võimatu poliitikast lahutada, et need on nagu põimunud üks teisega. No, ma ei tea, sa teed Iraagi sõjast mängu ja ütled esialgu, et see ei ole poliitiline. See on umbes sama, et sa teed mängu Osama Bin Ladeni tabamisest ja ütled, et see ei ole poliitiline. Ja. See on nagu... Ja nüüd siis tunnistavad endale, Ubisoft pole siia mõni tunnistanud endale, et ma ei tea, Divisioni mängud on veits nagu poliitilised. Aga noh, jah. Ma ikka sihtaks nagu, noh. No jah, noh, eriti nüüd. Aga kas teil mingi huvi on tekinud ka selle mängu vastu, et vaatamata vastuoludele ta ikkagi ette võtta ja vaadakas, mängun on midagi väärt? Null huvi hetkel. Suht sama ja see on siuke, et ootan ära, mida räägitakse, kas ta on mänguna midagi väärt. Praegu kõik, mis selle ümber nagu toimub, jätab mulle sellise mulje, nagu kunagi jätsid need Medal of Honor'i mängud, need uued. See olid nagu maru igavad. See olid kvaliteetselt tehtud, aga seal ei olnud absoluutselt mitte midagi põnemat. No jah, enam aegu asi, mis meil selle mängu juures nagu paelub on see, et nad räägivad, et seal on selline dokumentaalfilmilik osa selles narratiivis, et sina just kui mängijana mängid läbi neid elemente, mida siis dokumentaalfilmi osa nagu kirjeldab või kujutab siis, et noh, see juba kasutad dokumentaalmaterjali ka, et näidata seda Iraagi sõja suurt konflikti, et see võibolla no sõltub, mis vaatevinklis see tehtud, et see saab olema võibolla huvitav või põnev, et kui sa enam midagi Iraagi sõjast ei tea või no, ei taha teada, aga siis hakkad mängima, saad natuke nagu targemaks võibolla. Et see on ainult asi, mis mind nagu ennast nagu tõmbab, et kuna nüüd nad räägivad väga palju sellest, et ma tahame olla nagu väga realistlikud ja me ei taha kedagi solvata, me tahame kõik osapooli näidata, aga mis ei vasta tõele, see näitavad ainult ju sõdurite nägemust asjast. Seal oli mingi, räägiti mingis seksioonis ka, kus sa mängid Iraagi siviilina. Aa, no võtad seda, okei, siis isegi tekitab huvi veel enam. Või nii?
Aga nad kahjuks jah, kahjuks või õnneks ei saa kasutada mängus valget fosforit. Aga seal kasutatakse fosforit küll, et sina ei seda mängijana ei saa teha. Et kõik, kes Spec Ops The Line'i mängisid ja mõtles, et kurat tahaks veel süütud inimesed tappa valge fosforiga, siis peate pettuma. Kõik noogutavad selle lause peale, mis on viga. Ei, no mis teha? See on ju tõsi. Jah. Oled selline inimene, siis sa pead tegema. I war crimes, I want to do them. No, I like war crimes in my video games. See, mis ta oli Frostpunkis ja ju laps tööjõud ka, nii et... Ei, no see oli ilmselgelt põhjendatud, sest meil oli valida kas surm või siis suured ohverdused ja jääme ellu. Ja ma tegin suured ohverdused ja jäin ellu. Me elasime üle selle 250 graadise külma. No selge. Et, ja mõned lapsed surid seda tehes. Ja inimesed, teised inimesed, mehed, naised surid ka. Et selles mõttes saime hakkama. Aga noh, mis hinnaga? Jah. Kui te pole Frostpunki siimaini mänginud, siis vaadata see uue, siis viimane aeg. Ta oli vahepeal isegi mulle Xbox installitud. Üks samma tehtud, jah, see on. Ma isegi mängisin seda kunagi Steamis. Mul ta vist on isegi Steam. Okei. Okay. Paneme selle ka jälle kavasse sinna Sea of Thieves'i alla asjadega, mida peaks mängima koos. Sea of Thieves'i võiks tegelikult päris mängida. Palju mängida, mida võiks. Ei tea, kas enam see on selline hea meem juba. Et küll mängime, siis 10 aasta pärast mõtleme, et peaks mängima. Siis kui see oli kinni pandi. Jah, täpselt nii. Ma arvan, et Rare sul niisama põhja ikka ei lähe. Arve, et me võiks mängida Sea of Thieves'i peale seda, kui Ragnar enda stand-up ära tõib. Eks siis mitte kunagi. Juhtub jah, täpselt mitte kunagi. ma korona ajal võin teha, see on online stand-up. Ma teen YouTube jaoks ta valmis ja panen sinna fake laugh track taustale. Ja tegelikult sa ise kõik teha. Jaa. Või mingi Zoomi kõnena või lihtsalt YouTube live, jah, võib selle peale mõelda. Või nii. Sõnaga vaatab, mõtlema selle peale ja siis paneme kohe Sea of Thieves'i streami püsti. Mida kunagi püsti enam ei panta on Artifact, sellepärast, et Valve ütles, et kuulge see mäng, mis me kunagi tegime, see kaardimäng, see üldse ei toimi, keegi ei mängi seda, nüüd see on tasuta. Me ei tee sellega enam midagi. Nagu, milline üllatus? Midagi nagu lihtsalt loobid niimoodi neid enda tehtud mänge kuidagi prügikasti. Noh, ütleme selle avang oli ju nii kehv, et ma isiklikult mängisin seda võib-olla mingi mõned tunnid. Üldse mind see ei tõmmanud ja ka see tõmmati kohe skandaalides selle kas, milles see seisnes oligi vist need lisamaksed ja kõik üksed asjad ja kõik vihkasid seda, et nad tegid täiesti. Sest sa pidid selle mängu ostma ja sa pidid kaarte eraldi ostma. Täpselt. Ja siis on tegid, et selle mängu täiesti ümber ja siis üllatus ikka inimesed ei mängida. Jah, pealegi Hearthstone on tasuta olemas, nii et... Hearthstone'i uuesti mängima, aga tõesti. Mida kindlasti saab uuesti mängida on Diablo 2, mille uus versioon Resurrected või mitte uus versioon, uuendatud versioon, remaster, jõuab tänava kohale ja mis veel keram sa saad kasutada neid save, mida sa tegid 20 aasta tagasi. Kus juures üks päev lihtsalt huvi pärast tahtsin proovida Diablo 2 Maci peal mängida, kuna vanasti toetas seda. Aga kuna nüüd on juba Resurrected välja kuulutatud, siis on Maci client, see nagu downloader ja client on ära kustutatud Blizzardile, et Maci inimesed ei saa enam mängida. Et ainult Windowsi versioon saab.
ainult aga... Eesti inimesed saavad neid. Oota, Diablo 2 on 20 aastat vana. 21. Või 21 aastat vana. Inimesed saavad kasutada siis selle save. Jah. Jah. Sest see on põhimõtteliselt sama mäng. Mhm. Aga kellel, kus kuradi kohas inimestel need saved peaksid alles olema? Kas siis oli Steam juba olemas? Ei olnud ju? Ei, ta ei ole üldse Steam'i mäng. No seda enam, et selles mõttes, et siis pandi isegi mingit Blizzardi süsteemi ega midagi laadselt ka, kus pagana kohas sul need saved peaksid olema siis? Ei no osad ju mängivad siia maani selles suhtes, et ma saan aru, et see vist isegi, kui sul online konto on, et isegi see vist peaks äkki üle tulema või? Ei no siis küll, ma praegu kujutsin ette, et mingi 40-aastane mees mingi, aja, otsiks oma Diablo 2 üles, et ja mis arvutes see olla võib, aga see, mis me viskasin 15 aastat tagasi minema. Aja, jah, saved olid seal võibolla kõva kettel. Läheb vanema juurde lihtsalt pööningule ja tõmmad tolmuselt maha võtab oma mingi Pentium ühe välja. Aja, näed, siin on see ole. Aga sul on õigus, inimesed mängivad ju püsivalt on viimase 20 aastat jooksul kogu aeg mängid Diabloga. Üli veider on see, et Blizzardi mängudel on see nagu kommuun nii rets taga lihtsalt. Et siia maani mängitakse Diablo 2 online'is, siis vana Starcrafti, et see on nagu lihtsalt müstika. Aga samas ei mängita Warcraft 3 Reforged'i, see oli sit. Kahjuks jah. Aga tavalist kolme mängitakse siia maani. Jah. Aga samas mõnda sitte mängu mängitakse ikka väga palju. Nagu näiteks Outriders, mis on ikka väga populaarne praegu, ma vaatan. Kuidagi on jah, uudise kõigisid ületanud. Selline naljakas, et demos grinditi nii palju neid legendary itemid, et arendajad nörfisid seda. Sest see progress kandub üle su täis mängu. See oli päris hea tõesti. Peaks Xboxi üle selle demo uuesti installima. Või noh, tähendab, mitte uuesti, vaid sinna installima selle. Peaks selle võibolla korra läbi nühkima koos, sest see oli selline hea rämps. Good shit, good, nagu tõesti nagu korralik slogfest oli, kui Donisium ütles. Seal oli mingi crossplay element ka. Ei vist ei olnud. Ei tea, ootu, otsime kohe järgi. Aga seniga nüüd kaua, kuni ma otsin, siis keegi seda Aliens Fireteami videot vaatas. Ei ole juba. Veits, ma skippisin seda, jah. Täitsa, ma ei tea. Tähtis, kui ma mõtlen tulnukate peale, tulnuke filmide peale, mis nagu Ridley Scott lõi, see mõtlen nagu selle õuduse peale. See, mis seal Fireteamist vastu vaatab, on see puhas, see, mida Colonial Marines üritas teha ja see, mis nagu kajas läbi siis tulnukus neljast filmis siis ja tulnukus kahest. Ehk siis, et suur mass tuleb korraga peale ja sa lihtsalt kõmmutad neid. Ja seal ongi lihtsalt, noh, ongi wave-based põhimõtteliselt vastased ja lihtsalt sul ongi, mis oli kolm või neli tegelast, ainult ongi kõikides nendes nii-öelda missioonides siis ja lihtsalt räägid kõmmutud, kõigil on erinevad tüüpi relvad ja konstantne tulistamine ja on kõik. Ja seal seda nagu õuduse elementi ei olnud. Siin oli see puhas tunnukas nelja ja siis tunnukas kahe see ulme märuli element sees. Aga see on lihtsalt tähelepanek, see ei ole nüüd kuidagi negatiivne tähelepanek, et minuga poolest, et selle mõttes oli äge, et ta nägi hea välja ja mängitavus tundus tore. Mida seda sama ei saanud öelda Colonial Marinesi kohta, sest noh, mis see oli tegelikult. See on mäng, mis läheb vist sinna ajaloo häbiposti. Lügikästi põlengut ajaloo häbiposti. Ja, mingi tüüp ju tegi selle mängu korda ju lõpuks. Mingi fan või asja. No põhimõtteliselt ta leidis selle vea üles, miks see on nagu mäng. Õigus, jah. See oli hea, mingi hiljem tuli välja, et sille oli koodi, oli kirjutatud valesti midagi. Ja mingi taipa oli lihtsalt sees. Game equals broken. Jah. Midagi ta. Seal oli midagi labast, midagi väga... Seal vist oli mingi üks täht oli valesti või mis iganes. See oli nagu äärmiselt totter viga oli.
aga ma vaidleks nii palju, et Colonial Marines oli meeldejääv. Aga see Fireteam oli totaalne snoozefest. Noh, snoozefest ma ei... Mängituvuse koha pealt võibolla mitte snoozefest, aga see, kuidas ta võibolla nagu välja näeb või millele ta sarnaneb, see, sellest ma saan aru, et jah. Ta ei ole, ta ei näe väga eriline või teissugune välja. Mm-hmm. Ta pigem, ta meenutab nagu seda Werewolf Z, seda multiplayer koostamängu, kus oli ka wave-based zombiid põhimõtteliselt ja siin kohati meenutab seda. Okei. Okay. No eks näis selles suhtes, et idee mulle tundub lahe, just selle mõttega, et ta oleks see mäng, mida me võiks selle neljakesi koos mängida või kolmekesi, et... Kolm on maks ka vist seal. Neli on. Jah. Või... Kolm või? Aga pidi ju nelja playeriga koop olema. Oot, või vaatame. Viis character klassi, four story campaigns, bla bla bla, AI või siis teised mängijad. Miks see pole basic info siin? It must be three player co-op, come on. Ma kohe saan sulle öelda. Keegi nühib uues päris korralikult teid lumest puhtaks. On jah kolm mängijat. Ah, kolm, okei. Okay. Jah. No, ise nühib meie... või auto nühib? Täpselt ei, mingi inimene nüüd, aga lihtsalt mul on vaata hästi summutava klapid ja kui see nagu läbi juba tuleb, et siis... siis ta ikka nühib. Ja. Aga siis on täpselt ju mäng meile, kolmele. Ja. Mm-hmm. Lõpuks ometi, something for us. Ja lõpuks ometi midagi meile ütles ka Take Two tegevjuhataja... Oota. Strauss Selnik, kes ütles, et inimesed on valmis selleks, et uute mängudest 10 dollarit rohkem maksta. No, ja, tore kui ta teiste eest räägib, et inimesed on valmis. Mm. Ütlesid, et nad pakuvad rohkem väärtust, kui see väärt on rahaliselt mõttes. No, kui see ka päriselt tõele vastab, et kui sa hakkad 70 eurot küsima ja mängud on ikka samasugused nagu või 80 küsima 80 eurot siis ja mängu sisu on ikka täpselt sama mahukas nagu ta on olnud viimased 5-6 aastat, siis ainuke põhjendus antud juhul hinnatõusuks on see, et me oleme uus põlgand. Ai, vaata, asi ei ole sellest nagu kui, noh, et mitu tundi see mäng on või see, et... Ei, ma ei mõtlegi seda. Et jah, ja pluss see, et nagu ikkagi tänapäeval maksad ju mängu beta eest põhimõtteliselt. Et sa, noh, Cyberpunki puhul ju täiesti nähtab ja noh, nüüd mänge on ju veel on, mis... Et sa maksad lihtsalt täismängu hinna ja sa saad siukse katkise toote vastu. Et see... See jura nagu tuleks ka ära lõpetada. Ja no midagi pole teha, et pandeemia on ka oma töö teinud. Eks see tähendab ka tegelikult... No see teeb oma korrektuurid, jah. Et see hinnatõusu põhjendus tegelikult tuleb ka juba pandeemias ka sisse, et mängu tootmine läheb juba tänu sellele kallimaks. Mm-hmm. Nii on. Rääkides asjadest, mis numbriliselt tõusevad, mitte küll hinna suhtes, aga muude numbrite suhtes, siis Marvel's Avengers hakkab tulevikus olema rohkem grindimine ja nüüd arendajad üritasid seda eelmist statementi natukene siluda, seletada lahti, miks see rohkem grindimine tuleb ja jätkuvalt inimesed arvad, et see on bullshit. Ma ei tea, ma ootan hetkel seda Series X-i patchi, et siis lõpuks mängima hakata. Ja järgmisel nädalal ju. Mm-hmm. See on 18 märts järgmisel nädalal, siis kui järgmine saade ilmub, siis samal päeval jõuab ju kohale ka
next gen patch PS5 Series X-i peale ja siis Hawkeye DLC samamoodi. Jätkuvalt ei ole ämblik meest too. No ma arvan, et Sony ühel hetkel vaatas ka, et OD mäng ei ole üldse edukas, me ei taha ämblik meest teile anda. Ja nüüd praegu Crystal Dynamics loodab, et äkki me unustasime ära. Sten ei unustanud. Mu ämblik mees on. Kus on mu ämblik mees? Ma mäletan seda, et peaaegu oleks isegi ostnud selle PlayStation 4 peale sellepärast, et ämblik mees saada. Sest ma mõtlesin, et fuck it, ma ei viitsi. Ja täpselt sama mõtlesin mina selle mängu edasi mängimise kohta. Kuigi meil oli küll üks kuulaja, kes tegi kõik need endale, need rosterid lahti kõikide vist hiirodega ja ütles, et see mäng on väga äge, kui sa jõuad sinna punkti. Ma tegin ainult story ja ma rohkem ei viitsin, sest see oli lihtsalt igav. Pole isegi storyt läbi näinud. Seda tahaks, seda on kui tegelikult lõpuna jõuda. Ja story oli täitsa viisekas. See on nagu mingid... Ei, mul endale... Mingid grindi tegelast, aga ma tegema hakkad üle viitsiks. Mul endale on sama, et story tahaks läbi, sest ma absoluutselt ei ostnud seda mängu multiplayeri pärast. Ja toona, kui see mängi isegi välja kuulutati, juba siis oli see, et see ei nagu... Mind pigem huvitab üksik mängu osa. No tegelikult seal kõik missioonid on nii kuni mängitavad nii-öelda üksi koos AI kaasastega. Et see multiplayer osas võid see kõik kõrval jätta. Igas põhimõtteliselt story missioonis seal sa valida, kas sa teed seda AI-ga või teed selle suvalise inimeste küll neti. Eks siis sa võid alati välistada enda jaoks selle multiplayer osa. Aga seda uudis kuulsite, et mingi tuntud lekitaja väidab, et siis God of War ja Spider-Man tulevad varsti mingi PC peale. Ja see liikus Twitteris ka ringi. Mingi tuntud lekitaja, kes on varasemalt ka infot lekitanud, mis on hiljem saanud ametliku kinnituse, ütles jah, et God of War on plaanis PC peale. Ja väidetavad siis Spider-Man ka. Ma lugesin, kus mingi Bloodborne jäi ka silmaga. Jaa, Bloodborne oli ka. Aga seal sama soojaga siis keegi tõi välja, et on nagu lihtsalt nii palju paugutanud, et see on selline pime kana leiab ka tera stiilis lekkimine. Jah, et selles God of War PC versioonist on juba räägitud ka tegelikult, et kui 3-1 vastab tõele, siis kõik pärast ütlevad, jah, see leke oli hea. Seda ei ole nagu eriti raske vaata nagu nii-öelda välja mõelda ka, sellepärast, et Bloodborne PC versioonis on hästi palju räägitud ja God of War oma ja kas või nagu Cory Barlog ise on enda Twitteri söönud, et jah, ei no see võiks olla PC peal. Jah, on küll. Arvati peal isegi tegelikult oleks nõus mängima seda uuesti. Absoluutselt, ma tahaks näha, mis nad sellega teevad. See tundub mäng, mida võiks 60 fps mängida, mitte vist 30 äkki oli see vana PS4 peal oli vist 30. PlayStation 5 versioon, mis juba on 60. Vist jah. Võibolla. Unustasin ära, ma vaatasin kontrollisin järgi, Outriders on crossplay. Päris hea. Paluks rohkem ristvõrgu mänge. Mis on see uues toimub? Täiesti jõhker. Talv. Uus talv. Lumeturm. Tuli õigel ajal vaata see uus lockdown, et sul ei olegi enam põhjust jälle välja minna. Absoluutselt. Mis talv on? Just. Saame toas püsida ja Outridersit mängida. Koos. Ei saa koos. Ragnar ei taha meiega koos mängida seda. Tõsi. Jah. Seda ei ole. Ja kui te tahate, et ma tegelikult koos mängiksin, siis ma võin uuesti installida ja kiruda mikritesse kohe halb seal. Yes. Yeah boy. Need olid uudised põhimõtteliselt. Need olid uudised, jah. Kas vaba mikriel on teil midagi mureks? Uudistesse see ka, et Ragnari lemmikmängu Disintegrationi studio pandi kinni. Jah. 9 kuud hiljem siis tuli teada, et nad panevad lähikuudel studio kinni. Sest
Disintegration enda debüütmäng siis failis täielikult. Sa kaotas oma põhilise playerbase'i ülikiiresti ära. Kuigi ta oli huvitav konseptsiooniga ja minu see lugu oli väga nauditav. Aga kuna ta oli multiplayeri üles ehitatud ja nad ei suutnud seda multiplayeri turundada piisavalt nagu selgelt, et mis ta on ja miks sa peaksid seda mängima. Ja tulemusel jäi inimese nagu ei olnud. Ja kuna see, no see on veel kurvem sellepärast, et see nagu veteran mänguarendaja studio ka veel ju Markus Lehto, kes oli nende Bungie's töötas mingi jumala pikalt, ma ei tea, mingi peaaegu 20 aastat vist. Ja Halo mängude juures, aga isegi see ei aidanud. Et noh, mis teha? No, pra. Selles suhtes ega see ei alati ei tähenda, ei garanteeri sulle edu, kui sa mingi staar tüübi endale stuudisse palkad. No ei, jah. Aga see on, Disintegration ongi põhimõtteliselt samasugune näide nagu see Evolve oli. Sest Evolve tegelikult ei olnud ju, noh, olge maus, et ei olnud. See on mõttes sit mäng. Ei. Ta mängu naa, ma saime aru, mida nad teha üritasid ja ta töötas. Aga seal oli nii palju muid nagu logisevad mutreid, mis takistasid tal kujunemaks mingi järgmiseks Left 4 Deadist, mida nad nagu lootsid, noh, kuna Left 4 Dead studio, endine studio liikmed olid seal. Ühe poolt oli liiga unikaalne kontsept ka võibolla selle koha pealt. Ja Disintegrationiga samamoodi. Et pani kokku nagu first person shooteri RTS-iga. Et sa oled nagu matsi kohal lendavas first person laevas, kus sa juhid NPC mehikesi maa peal, kes oma vahel kaklevad. No kunagi oli ju selline mäng nagu Nuclear Dawn. Oi. Ma loodan, et mul nüüd salvestus ei jäänud sisse, et ma suutsin jälle enda desktopi näidata. Aga ühesõnaga kunagi oli jah, Nuclear Dawn siuke mäng, mis oli RTS FPS mäng. Ehk siis action case first personis, aga mingite asjade majandamine siis oli real time strateegia. Jah, umbes nagu üks Command Conqueror oli ka first personis, ma ei mäleta, kas selle RTS element üldse oli sees. Ei, selle ei olnud. Mis selle nimi oli? Renegade just? Renegade, ei. Jah. Renegade. Et noh, see idee nagu peaks nagu töötama, eriti tänapäevase graafikaga ka, aga inimesed ei leidnud seda mängu üles. Olge mausud, tänapäeval on väga raske tulla lagedale uue mingi popi mänguga, kui see ei ole nagu mingi CSGO laadne asi. Noh, Valorant on väidetavalt populaarne, ma ei tea, ma ei ole kunagi mängis. Ja kui sa ei ole just mingi Heagle Studio levitaja nagu Blizzard, kes siin Overwatchi viimased mingi 5 aastat juba arendanud. Paran see Overwatch üldse on juba, 2016 oli jah. Jah, mis aastat on jäänud? Kuulge, aga WandaVisioni lõpp? Norm. Minu see oli ka täitsa kippa oli. Et soovitan Allan, võta ette. Jah, ma kõigepealt üritan Peaky Blindersi lõpuni vaadata, siis võib järgmise asja. Peaky Blinders! Olge maus, et see on olulisem. Ma ei rääkinud mängudel sellest, et ma ju proovisin seda Peaky Blindersi mängu. Kõige olulisem osa saatest ei lõppu. Jah. The fuck? Aga ma proovisin seda hästi vähe ja fuck, see mäng ei ole üldse hea. Ta on... Ma saan aru, et see idee kui selline isenest on päris huvitav, aga lihtsalt seal on nagu nii tehnilist siukest nagu möödapanekut on veidi. No seal ongi see, et sa näiteks esimene missioon, sa oled see Tommy Shelby. Ja no seal pead seal mingid, mis iganes, mingid šampanja pudeleid ja asju kuskilt kätte saama. No vahet pole, ühesõnaga sul on vahepeal on vaja mängida teise tegelasena, aga see on pandud, noh, et teise tegelasega siis lähete näiteks värava lahti. Aga see on niimoodi tehtud, et sa pead kas klaviatuuril või puldil kahte nuppu all hoidma, sellega liikuma.
ja siis sul on ajaline limiit ka, kaua sa selle teise tegelasega mängida saad. Ja selleks, et sa Tomiga edasi saaksid liikuda, sa pead vahepeal aega tagasi kerima. Aega tagasi kerima? Jah. Ja see on siis mängu mehaaniliselt põhjendatud... Ausetus, ma ei saanud aru sellest, et miks see nagu niimoodi tehtud on. See tundus nagu absoluutselt täiesti siuke lampjur. Ma olen, et see mingi spoiler pole mingi kuuendale hooajal, kus tuleb välja, et selle mingi Tommy Selby mingi ajamasin või midagi. Ei usu. Ei, seda ma ka ei usu. Ei, aga selles suhtes, et tõsiselt ma võin sulle Steamis seda nagu lasta mängida seda, et see, ma ei tea, täiesti siuke... Noh, ta tundub veits selle Desperados kolme moodi olevat, aga kuidagi nii vales võtmes. Desperados! Aga noh, selle ülitise metakriitik ei ole just kaga üks eriti kõrge. Samas soundtrack on üli hea. Soundtrack meeldib hea. Et jah, kahjuks... Enne positiivne. Vähemalt midagigi head. Et soundtracki pärast võiks isegi viitse veel edasi mängida. Selge... Selge pöönt. See oli jah nii unustatud mäng, et isegi ei... Aga Peaky Blindersiga tuli meelda, et fuck, ma ju proovisin seda. Kaugel sa oled muidu Peakys? Kolmanda hooaja lõpp. Neljanda algus äkki või? Vist okay, oli nii. Siis. Kuidagi niimoodi vist oli. Ja kolmanda hooaja lõpp peaks olema. Ma olen aru saanud, et ta läheb ainult nagu nii-öelda kallimaks. Sest ta nagu... Traction oli selle seriaali niivõrd hea, et ta hakkas lihtsalt saama palju suuremaid eelarveid, et ta näeb ühel hetkel oluliselt kallim välja, kui ta kunagi oli. No ma ütleks, et isegi esimene hooaeg juba on selline, et sa näed, et sinna sarja on pandud nagu väga palju hoolt ja armastus pluss siis rahaga. No jah, kui sa vaatad näitlejad ka, kes... armastus nimega raha. Jah, täpselt. Et näitlejad ka nagu Tom Hardy tuleb ühel hetkel sisse ja see sama noh... Tom Hardy tuleb juba teises hooajas no, sisse. Jah. Ja see, kes selles Queen's Gambitis Anya Taylor-Joy tuleb sinna ja... mega tuntud Briti erinevad näitlejad ka, et ja see on üks endast seriaalides, mille ma olen esimest episoodi vaadanud ja siia ma olen edasi vaadanud. Kas sulle ei meeldinud see või? Mul väga meeldis, mul on päris palju sellised seriaale, kus ma olen esimest episoodi vaadanud, kurat, see on niivõrd hea. Ma jätkan vaatamist ja siis bum, viis aastat hiljem, fuck, ma ei jätkanud seda vaatamist. No, mul on pigem see probleem, et ma nagu nädalases seda väga ei vaata, siis kui ma nädalavahetusel käi, ma panen selle siis põhimõtteliselt terve päev läheb selle alla ära. Noh, praegu nagu hea vaata põhjendada endale seda, et õues on sit, õue minna ei tohi, 2 minutit peab vahet olema, kui kahekesi kõnnik kuskil. Et istavad kodus ja vaatad, et mul on The Boys'i teine hooaeg vaatamata ja kolmas on võtta praegu toimuvad, et The Boys on nii Boys? Hea. Fuck, kui hea see reaal. Amazon Prime videos on olemas. Sten võtab kohe selle koomikse välja, ei? Millest see räägib üldse? See on super kangelastest. Näe, The Boys. Aha, ja Boys. The Boys on tegelikult nimetus siis tegelastele, kes nii-öelda karistavad super kangelasi. Aga see on ülimalt verine. R-rated, soolikaid, verid, seksi, vägivalda, täis. Ja see on niivõrd kohati nihilistlik nägemus sellest, mis asi on super kangelane. Et ta võtab võtab Supermani, keda me näeme siin filmides nagu õigluse eest seisjana. Aga kui ta ette, et see inimene on üks võimalikumaid, suurimaid psühhopaati, kes kunagi eksisteerinud on. Ja kes on samale maailma kui võimsem inimene. Mida ta on võimeline tegema oma võimetega? Et ta põhimõtteliselt lahkabki seda, kasutades selleks Karl Urbani abi näiteks ja Anthony Starr mängib seal seda Homelanderit, kes on siuke tegelane, et sa alguses nagu vihkad teda, pärast sa mõistad teda ja sa pärast elad talle kaasa. Aga see on nii haige seriaal, see on... Aga siis sa hakkad teda uuesti vihkama varsti, jah. Ma ei ole teist hooaega vaadanud, nii et ilmselt ma maanud, sul on õigus, et vihkamine teha. Koomiksites, ma ei tea, kas see nagu sinna sarja jõuab, koomiksites on lihtsalt üks selline nii-öelda spin-off ark,
kus kõik superkangelased kogunevad kokku aastas korra ühele saarele, kus siis käiakse seksimas, joomas, narksi tegemas. Jah. Siin on samamoodi, et siin on kogu see milline, mis nagu ettevõtmine on loodud superkangelise imaga loomise taha. Et superkangeline ei käi tänavatel inimese pääsmast, talle antakse ülesanne hommikusel briefingul, et sa pead minema sinna, ma saadan sulle kaamerad kaasa ja kõik on PR põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ja need kõik on mingid haiged tõprad. Vägistavad kogu aeg teisi, tapavad suvalisi inimesi, ei hooli inimelus, sest nad on teises paremad ja täiesti ja väga naljakas eraelukohti. Kõige selle muu haige taustal seal. Siis peab uurima. Jah, ta on väga stiil. Oh yeah. Ühesõnaga tõmbame joone alle saatele, ma arvan. Lähme vaatame kõik te poisi ja siis lähme vaatame poisse. Saame sellest tulevikult rääkida. Lähme vaatame kõike poisse, jah. kõik poisid vaatame ära. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.